Halleluiah. Na vekpi un ah khut kong len hi. Topa Jesu Khazih min tawh Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. No khangno hun na hi uh hangin ah ko Zangkong ah hunpi sangin ah na tamzaw mawk uh a, thupha ngah dingte mate. Pasian hong zong in ah mihingte in pawlpi sungah PhD ngah bangzah pha, music siam, la siam bangzah pha ci-in it teh a, Pasian in hong tehna ah ka mai hong zong a, khitui luang a thu hong ngente mi bangzah pha hiam ci-in ah Pasian hong teh hi. Khutbetna tawh Topa min pahtawi ding hi hang. Lungdam hi. Hun hong pia i Pa Pasian ahi zongin, siate ahi zongin, makaite tungah Topa in thupha hong pia ta hen. A diakdiakin i nute, nupite na thungetna uh thupi sa ing, tha ngah ngiat ing. Na thungetna uh zomto suak in ah thungetna tawh pangkhawm ding hi hang. I tangvalpite zong zi a neih theih baih mengmeng na thu ngen ding hi hang. I liva tento ding hi hang. Halleluiah. No nupite mah nong kihel uh ciangin ah Pasian in thupha hong pia deuh in ah, Lai Siangtho sungah Topa Jesu i thawhkikna mu masa pen Mazih nihte hi ei. Pasian in ah amah in a lamdangte a musak, a semkhiasak pen numeite mah hi. Tua zah khat in ah numeite pen siam ngiat. Ko pasalte in ka hih theih loh pen numeite in bang hih thei hiam cih leh, sep khat in nam li sem thei hi ci, i nute in ah. Nawi pia kawm, a nuan kawm, mi gensia kawm. Tua kawm ah a tanu khat thumang lo khat hong pai in ah kiu kawm thei lai hi ci mawk ahi ve. Numeite siamna maw. A telsiam ni Topa thupha hong pia ta hen. I nungakte in zong, i tangvalte na koih khong lo ding uh teh. No le no na kipiak nop kei leh zong thu na ngetsak ding uh teh. Halleluiah, ka khuapipa uh, upa kap mahmah hi zong maw. Nungakte, hong genteh nuam ing. Phakan ah gospel ka pai lai in ah siapa khat in pen bang ci se hiam cih leh, kum 10 a val nungakte pen bang tawh kibang hiam cih leh, bawhlung tawh kibang hi ci. Bang hang hiam cih leh pasalte in kituh kei. Tua nungak, kum 10 a val nungakte pen mate, a hoih kei phial zong a, lengtong pau no gen bang a, nek theih ahih lo vang limci phial nong e mate, a hoih lo vang ngaih bang in ah, tua pen tangvalte kituh kei ci a, bawhlung tawh kibang hi ci. Kum 20 a valte pen volleyball tawh kibang hi ci. A kimawl kiam ta. Mate, bawhlung a sui pen mi 22. Ina kum 20 a val leh volleyball mi 12 kibeng ta. Tua zong kituh nawn lo kibeng hi ta. Kum 30 a val leh bang tawh kibang hiam cih leh ping pong tawh kibang hi ci. Kibeng ta. Kituh nawn hiau lo. Kibeng ta. Kum 40 a val nungak pen bang tawh kibang hiam cih leh tennis tawh kibang hi ci. A gamla thei thei kibeng ta. Mi li zong hi thei, mi nih zong hi thei. Kum 50 val nungak pen bang tawh kibang hiam cih leh gout tawh kibang hi ci. A gamla hong kisat dih ta hi. Kum 60 a val ten, pawlkhat ten a zawngpi tawh kibang ci pong mawk in ah. Bangbang leh ka gen nopna in ah, i khangno lai mah in ah, i Pasian in numeite hong zang nuam hi. I pawlpi sungah Pasian in nupite hong zang nuam hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu in ah Lai Siangtho sim ni. Tuni ah i hun pen hong kituakto datdat kei in ah, Lai Siangtho den ah sanggampa Mang Sian a sim, Late a lian 25 a neu 4. Topa aw, na zia a tong, na zia na tong a thei dingin ah kei hong bawl in ci. I thungetnate zong, i biakpiaknate zong kicing hi. I praise and worship makaite ahi zongin ah, i music tumte thupi sa ing. Amaute pahtawina i khutbetna tawh Topa pahtawi kik ding hi hang. Topa mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Ina, lawmte na, hun bang, sermon ten nai bangzah bang gen thei a ka cih leh nai lang hong ci ziau mawk in ah, bangbang hi leh Topa makaih tohna ci ni hi in ah. Hun hong kikhelkhel a, kei bang ka up pen bang hiam cih leh, tulai siate Kha Siangtho nasepna zong hi in ci in ah, 2016 Billy Graham i tapa in ah Zangkong ah crusade pi hong bawl in ah, minute 15 bekbek gen hi. Campaign tawh nai lang pha lo. Tua pen mi tampi tak hong ki-ap in ah, tua lai ka lungsim ah bang om cih leh, aw, sermon sau, sermon sawtpi tawh Kha Siangtho na sem i tuan lo a mate, Kha Siangtho in sathau a nelh ding thupi zaw hi ci. Tua Kha Siangtho Topa min tawh khutbetna tawh mawk ding hi hang. Leitungah laibu hoih penpen a at Dale Carnegie a cih bang ci hiam cih leh, thugen kiging peuh lecin minute 15 kicing mahmah hi. I Daw Aung San Suu Kyi zong in ah minute 3 pan minute 5 zong hoih takin kiging peuh leng i ut teng kigen man lel hi ci hi ve. Hi leh bangbang ta leh i hun thupi mak a, i hun manpha ahih manin a mate hong gen suk pah zemzem ning in ah, Pasian i zia le tong i theih nading in ah nambat khat ci pah ni. Pasian in ah an neu lunglut hi. Thu neu pen Pasian in lunglut ngiat hi. Tu in ah ute naute, praise and worship makai na hih loh hang, ahih kei leh music tum na hih loh hang, a tawpna makai na hih kei phial zong, a nung penpen a na tutna leng zong Topa in hong lunglut hi. Topa in hong lunglut hi, hong ciamteh hi. Khut bengna tawh Topa min pahtawi ding hi hang. Khut phah, khut phah gualna leng bek ahi zongin ah, ahih kei leh thu ngai bek a na omna leng zong Pasian hong ciamteh hi. Pasian in thu neu lunglut ngiat hi. Lai Siangtho sungah thu neu a diktatte thu lian a diktat hi. Job a lian 8 a neu 7 ah, a kipatin na neu hang a tawpna ah kong khangcingsak ding hi. Tua Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Ute naute, ABC na leng hoih takin sin kei leng lai a kithei lo ding hi. Na lianpi a pian nading inah neu khat pan kipan hi. Tu inah ute naute, makai i kei hang, ahih kei leh mihau i nai kei hang, i kipatna, i upna Topan thupi sa inah na ciamteh hi. Topa telsiam in thupha hong piaksak ta hen. Nambat nihna ci pah ni. Pasian i zia le tong pen bang hiam cih leh, nambat nihna ah a hanciamte zang ngiat hi. A lumlum a thadahte zang khol lo dan hi le kilawm hi. Pasian zia le tong pen a tuampi khat. Nungkum inah USA hong pai pastor pa khat pen, ei mihingte zia le tong kibang lo hi ei mate. Sia khat hong ci inah, "Ei sia, na tuah pha hia? Bangci, buhlom khawng tampi na ngah hia?" ka ci. "Ei, tha ngah mah ngei, tua pawl tua pawlte in tua zang pia inah, tua pawl tua pawlte inah love gift tua zang pia inah," ci hong gen. Tua le khat leuleu gamdang pan hong ci a, "Ei sia, na tuah pha hia? Bangci, na hoih hia?" ka cih leh, "Nang ka sayan sit maw?" hong ci pongmawk. I dan kibang lo mate, mihing zong i dan kibang lo. Pasian i dan pen a hanciamte, nasep a hahkat, a hanciamte pen na zang ngiat hi. Halleluiah. A thadahte zang lo hi. Peter zuhte khawng mate, zan thapai inah nga na beng inah Pasian in tua mah pan na samkhia hi. Gidongte khawng zong mate, buh a at laitak, lo ah na a sep laitak man a Pasian in na samkhia inah thupha na pia in na zang hi. Elisha mate, Elisha bang khawng bawngkap 12 tawh a sep hi inah. Ten inah i sanggampa na mate bawng cin hong gen inah, Lai Siangtho zong en bawng nih na leng zong hoih taka cing zo lo hi veng maw. Elisha inah bawng pen bawngkap 12 hi leh a vek a 24 bang hi mate. Pasian i zat mite pen na hanciam inah, hun manpha sa inah Pasian a ding na hanciam hi. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Nambat thumna ci pah ni, i hun a pai khin ahih ciang maw. Nambat thumna, Pasian inah a haite na teel hi. Korin masa a lian 1 a neu 26 ah, mipilte a maizumsak nading inah mihaite na teel hi. A bang mihai cih ciangah lungsim man lote maw ci inah hilhcianna ka sim ciangin Pasian i zatte pen a kipilsak lote hi. Khut bengna tawh Topa pahtawi ding hi hang. Pawlkhatte cian kipia thei lo hi ei mite. A cian kipia theite, a kithuhilhte pen Pasian in zang hi. Ute naute, a hai cih ciang inah Topa kiangah hai kisa inah, "Aw Topa, pilna hong pia in, kisam lai ing, nangma mai-ah hong zang in," ci inah a ki-apte pen Topan zangin thupha pia hi. Topan minthanna ngah ta hen. Leitungah Lai Siangtho sungah Pasian i zat ngiatte pen a pil pen cih bang hi lo in, a Peter-te khawng zong a pil pen cih zong hi tuan lo in, Pasian kiangah ki-ap ngiat, Pasian tungah ki-ap ngiat. Leitungah Pasian i mizatte, Benny Hinn-te, ahi zongin ah D.L. Moody-te khawng zong pilna degree ngah cih bang hi tuan lo in, Pasian kiangah a nuntakna uh a bupin na ki-ap ahih manin Pasian a na zang hi. Tu inah ei le ei pil kisa lo in, ei pilna suang lo inah Topa mai-ah ki-ap ngiat a, eite pen ZCC pawlpite dan hi ci. Halleluiah. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa i khutbetna tawh muak ding hiam? Ute naute, khutbet pen cilzat lo ding hiang e. Halleluiah. Sia Kam Hau in pen khut i bet ciangin ah lungno 10,000 bang lengkhia hi ci-in ah, lungno 10,000 zenzen thei khang in ah, siavuante na gen ciangin khut i bet ciangin ah i sungkuate pen exercise a kibawl hi-in ah, no bang nasep tam no ciang maw, exercise bawl man lo ding na hi ciang mawte, khut zong beng lai, cidam nading a mawte, laih sai lai, Pasian a phat hi lai bangzah ta met. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in ah ute naute, pilna tawh Pasian na sep loh dan, ama tawh a ki-apte pen Pasian in zang. Tu-in ah na ki-apnate, na mithek nong thei thupha sang dingte. Halleluiah. Lungsim tawh kisai kum 5 sung na si ning in ah Zangkong ah. Bangci hiam cih leh Italy mipilpa in ah mi gilo ding na theih nop leh ci. Pasalte a gilo ding na theih nop leh a kha sau ding in ah, ya, mawte a kha zum kei ding hi ci ve. Tua mipa pen gilo hamtang ding hi ci ve. Ei teng lak khat zong mu nai lo ka hih manin Topa min ka phat hi. Numei pen a gilo ding le a gilo lo na theih nop leh ci. A bil neu silsel zawzen ding a, padikdek zawzen ding hi, tua nu pen gilo hamtang ding hi ci. Kong zong zong a mu lo ing. Topa a itte dik in ah thuman ngia ci. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ding ngia. Thuhilhsia a lian 10 a neu 21 ah, na kumpite guh gensia kei in, mihaute samsiat kha kei in, thopi in na puak ding hi ci. Pastorte nong gensiat uh leh ko tho in hong puak lo in ah, Kha Siangtho in hong puak mawk ahi ve. Tua ciang a i siate, i makaite, mate, gensia sia lo ding, thupha pia ding hi ve. Halleluiah. Tua i thupha piakna tungtawn in ah Pasian in hong zang in ah thupha hong pia ding hi. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. I Topa khutbetna tawh pahtawi ngiat ding hi hang. Ute naute, i pil man cih zong kei, i siam man hi kei, Pasian tungah i ki-ap manin ah lungsim takpi tawh a ki-apte Pasian in zang hi a ci. Topa in thupha hong piaksak ta hen. A lina ci pah ni. Pasian i zia le tong pen na malina ah eite in lamet i neih nawn loh ciangin ah lametna hong pia Pasian hi. Pasian i zia le tong pen ei le ei pil i kisak lai, ei le ei lamet i kisak lai, lametna nei i kisak lai in ah Pasian na sem lo in, lamet i neih nawn loh ciangin ah Pasian na hong sem hi. Kana mopawi ah lenggah zu hong bei, hong bei ahih manin ah Topa Jesu in lenggah tui a bei ciangin nasep kipan hi. Mihingte in lamet a kipan neih nawn loh ciangin i Topa Jesu in na sem hi. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu thokik hi. Sihna panin thokik hi. Ute naute, ei Zomite Pasian thu, Pasian thu pen zak cih cik a zak. No USA omte bang pen hampha hong sa ing. Ko Kawlgam pan a ka zak ngei loh siate thugen pen no za. I zuih ding bek a kisam hi mate, i zak tam khin lua. Zui zo leng bangzah ta in mate, hoih ding. Topa Jesu i itna zong thei ngai hang ei. I vekin thei hang ei. Singlamteh tungin ah, singlamteh tungah si in, ni thum khit teh thokik hi, kei a dingin Gumpa le hun pan ka sang hi. Lot ngah lua. Ute naute, a diakdiakin kong hanthot nop ah i Topa Jesu pen singlamteh sungah sibup pakin ah a thokik hi lo hi. Internet ah ka sim ciangin ah i Topa Jesu sihna, sihna pan a hamsa pen singlamteh tungah sihna hi. Leitung tangthu i sim ciangin ah Egypt te in ah leitung bupna uk ei, tuate Babylon, Persia te. Galkapte in ah sihna pen, sih teng lak pan bang hamsa pen ding hiam cih research na bawl in ah, gentehna gen pak leng, bawnglim, hih ngun tawh kibawl bawnglim na bawl in tua sungah minu mipa mate kumpi a do, a lehdote pen na khum in ah tua bawnglim pen a nuai pan a hal in ah, tua minu mipa pen sa lua, sa sa lua in ah na awng kei. Tua nam khat ci ni. Singat khawng tawh na ki-at, a vun kihawk in ah ci khawng, zasan khawng sawh, ci khawng mate ngawngtanna. Ngawngtanna bang pen sih pan a nuam pen in ci ve, na ci lo in ah, thakhat tua si. Hih tua sihna khempeuh pan a singlamteh tungah sihna pen Natna khat khit khat thuak to ngekngek. Gil natna, lutang natna, ha natna. Ha natna le gil natna bang kuamah in hong theihpih lo mawte, na sa mahmah. Na pen na thuak to ngekngek. A tawpna pan a dangtakna thuak hi ci. I Topa Jesu singlamteh tungah a sih ma-in ah bang na thuak lai hiam cih leh, Roma galkapten 39 vei na sat hi. Tua a satna bang pen tua sikkhaute a lai-ah sim leng tentan ah hong kipia ngei, ken zong internet pan ah zong ngei in ah. Tua Roma galkapten khat vei a sat tua a khaute a dawn ah, tua ngaisiah ciah sikkawi om hi ven maw. Tuate pen nga bang kithuai ve, tua Topa Jesu a kisatna khau dawn ah maw. Nga bang kithuai in ah, tua pen Roma galkapten Topa Jesu a ci tungah ci mai in, a sa tungah a sat ciangin tua sikkawite bang maw. Bang in ah tua pen Roma galkapten kaikhia. Kaikhia in ah tua pen a sa pen bangzah lengkhia hiam ci-in ah mipilte a gen ciangin ah cikal 3.7 bang lengkhia hi ci mawk ahi ve. Roma galkapte i upadi ah mimawh khat pen 40 vei sat kul. Roma galkapten bang hang i Topa Jesu pen 40 vei na sat ngam lo hiam cih leh, 40 vei sat in ah si leh tua a sat nu a sat pan tua thuak kik ding ci mawk. Tua in ah 39 vei na sat in ah si leh nai lengkhia, 39 vei sat leh phong neite khang i phong a na tuat leu cin tua set tawh a sa pen tawi thum le lang mang lengkhia mawk. Singlamteh tua sih man maw. Tua khat, ling lukhu na kisun. I lu tat leng, i lu pan si luang baih mahmah hi maw. Tawm tat leh zong dup pahpah na mahmah hi. Sik ling lukhu ci leng, sik tawh kilin i ci hong sun leh gu lut pahpah ven maw. A thuak ngei om ni. I Topa Jesu in bangzah tan a na na thuak ding hiam? Ni thum khit teh hong thokik veve hi. Ute naute, tu sun na teci na khan ing. Topa Jesu pen ka thugenna Jesu ka cih leh ka papi khat in, nang Jesu na khangual sa maw? Bang ci ding? Topa Jesu ci ding nei ve. Jesu i cih ziau pen mi maimai tawh kibang. America na Jesu nei pen, Jesu nei min pen 40 val bang om hi ci. Russia bekbek ah zong Jesu nei mi 25 bang val hi ci. Heng kham lamah zong Topa Jesu tam in ah Suza Nuam cih khawng om ei ve. A min no bang pen Su Nuam hi sa ei ve. Tua pen bang ka cihnopna hiam, i Topa Jesu pen Jesu cih ziauziau ding pammaih lua hi. Bang hang hiam cih leh sihna pan a thokik Topa Jesu i khutbetna tawh khatvei pahtawi ding hiam? Ute naute, i haksatna pan hong gualzawhpih ding i Topa Jesu en nei hiam? Tu-in ah amah bang hang pahtawi thei, phat thei hiam? Korintu masa lian 15 neu 14 pan Paul in bang ci hiam cih leh, ka thukhennate un tu ciang dong bang hang thu hong gen ka hiam cih leh, i Topa Jesu thokik ahih manin thu hong gen thei ung. Tuni a eite khat le khat innkuan khat bangin kimu thei a, Topa i pahtawina pen i Topa Jesu thawhkikna hang hi. Lamet i neih loh laitakin lametna hong pia thei i Topa Jesu hi. Khutbetna tawh khatvei pahtawi lai ding hi hang. Kei bang pen music uk lua, la zong uk lua. 2009 in ah GMI ah Sia David Sumte sangah kum khat na kai hi. Kum khat kai in ah vocal la kai ve, lasak dan. La in ah tua le mang la sak kei. Amau ka sianu, ka siapate in ah hih na sa ding, tua tawh mat hong pia ding, na sak thei leh ong ding ci. Kei zong sin kei, lamal bang lot ngah. Mangpau bang pen ka lawmte khat in Mangla sa in a khiatna bel thei keng a, Mangla ahih lam thei tei ing a cihna na, a khiatna zong thei mel lo in ah Mangla ahih lam bel thei tei sam. Sin kei, ka aw aih thei pen ding a, ka aw bang pen hoih taka theng. Ka sak khit ciangah ka lawmte in bang ci hiam cih leh, lawm, na la siam ding Satan hong haza lua in ah na gawl pan hong meksak hi, hong ci se. Tua pen talent nei hong sa pha mel lo ei ve. Ute naute, ei tuni in ah lasa hi lo hi hang ei. Lasakna tawh Topa pahtawi hi hang, khutbetna tawh Topa pahtawi ding hi hang. Lasa pen KTV ah tam mahmah inteh, night club zongah lasa tam lua mate. A pualam ah lasa tam lua. Ei pen lasakna tawh Topa pahtawi hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Lametna hong pia thei Topa Jesu nei ahih manin ah, eite in tuate, tua Topa a pahtawi thei hi hang. A telsiam ni Topa in thupha hong pia ta hen. Nambat lina ah, nambat ngana ci ni. Nambat ngana ah Pasian in a citakte pahtawi hi. Mihingte in pen a gualzo le a pilte pahtawi a, ahi zongin Pasian in a citakte pahtawi hi. Tu-in ah Pasian in biakinn sungah i paina, hamsapi a i paina, ahih kei leh kongzing haksatna tawh i painate, ahih kei leh zong, mate, worship makaih ding i cih ciangin ah, khat veivei kilem kim lo, kilemtang kim lo, haksatna kituak thei tek, sum hamsatna ahi zongin ah, innkuan sung haksatna ahi zongin, khat veivei hamsa inteh, ahi zongin tua haksatna panin, tua hamsatna panin Topa citaktak a a pahtawite, Malakhi a lian 3 a neu 16, Pasian in laibu tawh na ciamteh in na thupha ding hong ciaptehsak hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Ute naute, zi khawng i neih hang, i tangvalte na lungkia kon mate, i zite tawh a kilem kim cih bang i tuan lo hi. A kilem ding in ah a kilem hi. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Kei bang ka zi in ah, kei video zaih khawng uk in ah director kum 5 sung sin kei in ah, zong kizem uk ci in ah, ka zi in ah bang ci hiam cih, na kizemzem hang, na tun la tom, na gil la tuai, hoih kei. Hoih nong sak kei le hoih na sakte, a tun sau, a tun sang, a gil tuai lote na teel ve. Kong it ngiat hi. Ute naute, hong it ding Pasian zi hong pia ta hen. I Topa Jesu in hong it hi. I Topa Jesu in hong it ahih manin ah, i cihtakna tungah Topa in thupha hong pia ding hi. Tu-in ah i sanggampa in ah, mite nasem bangin kinei loin, mite nasem bangin kituat loin, Topa nasem bangin kingaihsun a cih bangin ah, i thangah hun zong om inteh, i thangah loh hun zong om inteh, ahi zongin cihtakna tawh Pasian i pahtawi leh Pasian hong pahtawi kik ding hi. Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. A gukna ah ci ni. Pasian i zia le tong pen a gukna, a kiniamkhiatte pen na pahtawi ngiat hi. A kiniamkhiatte pen na zang ngiat hi. A kisisakte, mate, Pasian in zang lo hi. A kiniamkhiatte, innkuan sungah a nuai nung kituh leng innkuan nuam hi. Pasian nasepna sung zongah a nuai nung kituh leng Pasian thupha hong pia hi. Singkung khawng a gah phate pen, mate, lui nuai mah na po in, tuate gah pha in ah khangcing hi. Kawlte paunak ah tui pen luangsuk a, mei pen kahto hi. Mei a kat ciangin tui tawh kiphel hi. Tu-in ah a kiniamkhiatte Topa mai-ah bangmah hi keng ci a ki-apte pen Pasian in Kha Siangtho mei hong kuangsak in, thupha hong pia in, i nuntaknate hong lamsang ding hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi kik ding hi hang. Khatvei nupa khat om in ah, a tapa in ah, a tapa in tuisa nawk kha. A tapa in tuisa nawk kha in ah, a khe sa sa lua, tua leh a pa in ah, "Aw, ci zenzen, mu mai veng maw, na hemkhia mangngilh," ci. A lawmnu'n, "Kei zong a tuisa om nading na koih leng mate, i tapa in nawk kha lo ding ahi ve maw," ci in ah, kitotna piang lo hi ci mawk ahi ve. Inn sungah mawh, a mawh nei i kituh ciangin, mate, a mawh a tang i kituh ciangin ah buaina piang lo. Tu-in ah Pasian mai ahi zongin mite mai-ah i kiniamkhiat ciangin Pasian hong zang dingin i pawlpi thupha hong pia ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A tawpna le a sagihna ah Pasian a phatte Pasian in pahtawi hi. Samuel Masa lian 2 a neu 30 ah, "Kei hong pahtawite ka pahtawi ding hi." Tu-in ah Pasian pahtawi in ah, lasakna tawh ahi zongin, Lai Siangtho simna tawh ahi zongin, thungetna tawh ahi zongin ah, Pasian ading, Pasian gam le dikna ading i kihelnate Pasian in thupha hong pia in hong pahtawi ding hi. Topa in mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Nuamsa mahmah ing. Ka gen thil a nam le hong maisak un. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Praise and worship te, music tumte hong pai inla, Vantungah i Pa in a hong itna cih tawh la tawh Topa pahtawi khawm ding hi hang. Vantungah i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong genta. Lai Siangtho sungah thu a maipha pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu in kei hong it ken ka phawk a, ama ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A panna teng tawh a mai ka mute, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw ding hi lo a dang. Jesu in kei hong it man nang lua sa. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a kei zong ka it hi. Ka kha hehpihna in tan ding hong tung hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi ta. Amen. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a kei zong ka it hi. Jesu hong it a ken zong ka it hi. Ka kha hehpihna in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu, Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong